Croeso unwaith eto I Taith Lle-CHI a chroeso i'r bumed yn ein cyfres o nosweithiau Gymunedol, lle dyn ni'n ceisio estyn allan at gymunedau yr ardaloedd chwarelyddol a thu hwnt wrth gwrs, a hynny drwy gyfrwng Zoom. Heno dyn ni wedi dod lawr I dde Meirionnydd I Fro Dysynnu a canolbwynt ein cyflwyniad ni heno fydd chwarel Bryn a Fentre Abergynolwyn ac yn ymuno â mi mae'r awdur a'r cerddor Manon Steffan Ross. Croeso Manon. Diolch yn fawr. Ges ti wrth gwrs dyfagu mewn ardal chwarelyddol, ond nid yn yr un wyt ti'n ei gynrychioli heno? Na, a ges I magu yn Rhiwlas, a wedyn nes I ysgol uwchradd yn Dyffryn Ogwen, ysgol Dyffryn Ogwen, a cael yn addysgu efo'r olygfa anhygoel yma o chwarel Penrhyn yn y cefndir. Ond mae mam yn dod o Fro Dysynnu yn wreiddiol ac mae gen I gysylltiadau teuluol efo chwarel Bryn hefyd. Reit, wel gawn ni glywed mwy am y cysylltiadau yna. Yn y man, gawn ni glywed mwy am hanes y chwarel. Yn y man, mi gawn ni hefyd clywed y gân newydd ti wedi sgwennu yn arbennig ar ein cyfar ni. Ond cyn I mynd I dwrio ymhellach I hynny, rhagofn bod chi adra yn ymuno ar gyfres yma o nosweithiau Gymunedol am y tro cyntaf, gawn ni achub yr cyfle I roi ychydig o fanylion I chi am Taith Lle-CHI. Mae Taith Lle-CHI yn rhan o brosiect ehangach I ddathlu'r dreftadaeth ddiwydiannol a diwylliannol sydd yn cwmpas ni yma yn yr ardaloedd chwarelyddol yng Ngwynedd yn sgil y chwareli. Mae nifer o gyrff cyhoeddus a chwmnïau lleol wedi dod ynghyd dan arweiniad Chyngor Gwynedd I gyflwyno cais I UNESCO I geisio sicrhau statws safle treftadaeth y byd i'r ardaloedd chwarelyddol yma yng Ngwynedd. Mae yna dros 1,000 o'r safleoedd hyn o gwmpas y byd. Mae rhai ohonyn nhw yn adeiladau fel y Taj Mahal, rhai yn adfeilion fel yr Acropolis yn Athen, a rhai yn ardaloedd o bwys ecolegol fel y Great Barrier Reef yn Awstralia. A dyn ni mawr obeithio y bydd ardaloedd chwarelyddol Gwynedd yn cael ei ychwanegu yn fuan at y rhestr. Wel, mae yna 2 elfen I Taith Lle-CHI. Bob nos, dwi wedi bod yn cael cwmni rhai o feirdd a chantorion yr ardaloedd chwarelyddol sydd I gyd wedi derbyn gwahoddiad gen I lunio cerdd neu gân newydd I ddathlu y dreftadaeth yma I ymateb i'w brywydd genedigol. A nes ymlaen, wrth gwrs, mi gawn ni gyfle I weld fideo o'r gân newydd gan Manon. Gân newydd mae Manon wedi sgwennu ar ein cyfar ni mewn ymateb i'r gwahoddiad hwn edrych ymlaen at hynna. Yr ail elfen I Taith Lle-CHI ydy'r daith gerdded. Dwi wedi bod yn ei wneud bob diwrnod wrth fynd o un ardal chwarelyddol i'r nesaf, gan bostio lluniau a sylwadau, a os ydych chi eisiau edrych nôl ar rheini, neu dilyn y gymal ola byddai'n ei wneud fory, dilynwch y link ar waelod y tudalen. Heddiw mi gerddish I o chwarel Bryn drwy bentre chwarelyddol Abergynolwyn ac yna dilyn y lein fach gul I lawr I Dywyn. A dyma'r hanesydd Dr Dafydd Gwyn yn ymuno â ni unwaith yn rhagor mwyn sôn mwy am hanes y chwarel ar ryw ffordd. Oedd datblygiad y chwarel a'r pentre yn Abergynolwyn ar ryw ffordd yn canlyniad o ryfel yn America. Oedd hynny yn stopio cyflwyniad cotwm I un o prif busnesau cotwm y Manceinion, sef y brodyr McConnell, a wnaethon nhw penderfynu trio wneud arian trwy chwarel yn Meirionnydd. So, sydyn, daeth arian mawr I ddyffryn bach unig yng Nghymru. Oedd y chwarel yn ehangu, pentra cael ei gosod allan, a tren stem yn redeg yr holl ffordd o'r chwarel I lawr i'r prif lein yn Hywyn. Y tren bach cyntaf I gysylltu nid efo'r môr, ond efo'r prif lein. Oedd y Cambrian Railway yn dod fyny ar Fordir Cymru ar y pryd. Beth yn rhyfedd hefyd, wrth gwrs, o'na inclin I lawr i'r pentra a system o sidings oedd yn ymestyn trwy'r pentra mwyn symud fel pobl yn galw the night soil, ond hefyd dod â chwrw a groceries
i'r pentra. So, system diddorol iawn. Y McConnells dominyddu tan diwedd y 4eg ganrif o 15, sefydlwyd cwmni annibynnol ar ôl iddyn nhw mynd. Ond erbyn 1911, Sir Henry Hayden Jones, oedd yn mynd yn aelod Senedd dros Sir Feirionnydd, nath o prynu y chwaral a'r pentra a'r rheilffordd. Ac oedd Sir Henry yn just dominyddu y dyffryn tan i farwolaeth yn 1950. Dyn distaw, nath o byth siarad yn San Steffan, ond oedd yn mwy na hapus cario'r holl system ymlaen. Ar ôl iddo fo marw, nath Tom Rolt, preservationist o Loegr, achub y reilffordd, tro cynta i reilffordd cael ei achub gyn gwirfoddolwyr, ac oedd hynny yn dipyn o stori hefyd. Y chwaral di cau erbyn hynny, a'r tren bach yn cael ei redag ar gyfer twristiaid. Nath Rolt sgwennu hunangofiant, stori achub y lein, Railway Adventure, sy'n deud lot am y ffordd oedd pobl yn dallt Cymru ar y pryd. Oedd Tom Rolt yn addoli'r Cymru, oedd wrth ei fodd efo'r hen ffordd slo distaw yn ei farn o fyw yn Abergynolwyn a Thywyn a'r pentrefi bychan rhwngtha nhw. Ond oedd yn casau pensaerniaeth Abergynolwyn. Oedd yn dweud, a mean piece of Lancashire transplanted to the circumstances of Merionethshire. Wel, mewn gwirionedd, oedd yn wir, cynllunydd o Fanceinion nath dyfeisio pentra Abergynolwyn, ond dyma beth sy'n haro fi am bwysigrwydd ac arwyddocâd yr holl system. Mae yn darn o'r chwyldro diwydiannol yn Lloegr, yn Sir Gaerhirfryn. Mae reilffordd, y chwaral a'r pentra i gyd yn dyddio o'r un cyfnod, dyfodiad mawr o arian i ddyffryn dysynu a'r cylch yn y 60au, rhywbeth sydyn, a hanes cyfla i wneud arian allan o chwareli, ond hefyd elfen o hanes cadwraeth. Ffaith oedd pobl o tu allan yn dod i mewn i achub elfen o leia o'r system. Mae'r reilffordd wrth gwrs yn dal i redag, mae'r chwaral yn lle bach unig ac Abergynolwyn yn gymdeithas glos a chyfeillgar. Diolch yn fawr iawn, Dafydd Gwyn, a chyfle rwan i ni gael sgwrs bellach efo Manon. Ti newydd gyhoeddi nofel o'r enw Llechi, sydd wedi lleoli ym Methesda. Dyda fwy wrthyn ni am gefndir y nofel, ac i ba raddau mae'n tynnu ar dy flynyddoedd di yn yr ysgol yn y Ffryn-ogwen? Dwi'n meddwl bod i mond di wir dechrau gwerthfawrogi pa mor lwcus ydw i fod wedi mynychu ysgol y Ffryn-ogwen yn ddiweddar. Achos dwi'n sbio nôl ac yn meddwl mor ofnadwy o freintiedig o'n i. Mewn gymaint o ffyrdd, mae Bethesda'n le hollol unigryw, mae'r gymuned yn un, mae'n glos, mae bobl yn ffeind, ti'n gwybod? Ond hefyd yn ddaearyddol, mae jyst mor hardd, mae'n le mor hardd ac yn sbio nôl ac ystyried, y llefydd oedden ni'n mynd amser cinio pan oedden ni'n mynd fod i adael tir yr ysgol, a lle oedden ni'n mynd ar nos Wener, a bod ni'n jyst yn gallu cerdded i fyny'r chwaral. O'n i'n teimlo fatha bod fi eisiau sgwennu am yr ardal yna. A dwi'n meddwl, yn seico ddaearyddol, mae llechi yn ddifyr. Mae lliw y llechi yn gwneud rhywbeth i gymuned os di o mor exposed a mae o'n besta. Ond hefyd, y ffaith bod chdi'n byw yng ngwydd mynydd sydd wedi cael ei ddiberfeddu'n llwyr, mae rhaid bod hynna'n gwneud rhywbeth i'r bobl. Alla bod fi'n bod yn ymhonus fan yma i gyd, ond maen nhw'n bethau dwi wedi ystyried ers gadael. Ac rhywsyd o'n i'n teimlo, mae'n rhaid i fi sgwennu am Bethesda fan, mae'n rhywbeth tu fewn i fi angen mynd yn ôl yna. A wyt ti'n ymateb ar lefel synhwyrus bron i'r lechan mewn ambell i ddarn o'r nofel.
Pan fuon ni am dro tra'n ffilmio, oedd ti'n ymateb yn yr un modd i rei o'r creigiau oedden ni'n weld o gwmpas y chwarel Rhyn Eglwys. Be ydi o sydd yn apelio ata chdi mewn llechan yn y graig arbennig yma? Wel, dwi'n meddwl mae llechi yn bethau sydd yn amsugno gwres. A mae hwnna'n ddiddorol i fi, achos dwi'n teimlo bod yna lot o greigiau o gwmpas yn gwneud hynna. Felly os oes yna haul a ti'n cyffwrdd llechan, mae o'n debyg iawn i deimlad cyffwrdd cnawd. A wedyn, yr un fath os di'n oer, ti'n gwybod, mae'n teimlo fel cnawd y mynydd i fi rywsyd. Dwi'n eitha nerdy efo pethau fatha creigiau, cerig. Dwi'n teimlo bod gennyn nhw yr un fath o enaid a sydd gen blanhigion neu anifeiliaid, ond jyst bod ni ddim cweit yn ei ddallt o eto. Felly, ia, falle bod ni ddim yn gwerthfawrogi nhw digon, neu ddim yn gweld nhw yn yr un ffordd a da ni'n gweld pethau eraill. Diddorol. I ba radd oeddech chdi'n gwerthfawrogi hanes y chwarel? Tyfu fyny yn Nyffryn Ogwen, mae'n siŵr oedd hynna rhywbeth yn cael ei gyflwyno i chi? Oedd, dwi'n meddwl na'r wers gyntaf gawson ni yn mlwyddyn 7 yn ysgol Dyffryn Ogwen oedd gwers am streic y Penrhyn. Felly reit o'r dechrau ti'n gwybod, ti'n just yn tyfu fyny efo'r ymwybyddiaeth yma o'r streic. A hyd yn oed, ti'n gwybod enwa y bobl oedd yn arweinwyr y streic a rhai oedd yn mynd yn ôl. Dwi'n cofio unwaith ddigwyddodd o i fi, ond nes i ddechrau ysgol Dyffryn Ogwen yn 94 a dwi'n cofio rhywun yn deitha fi yn flwyddyn gyntaf yn ysgol, ti'n eisiau chwarae efo hi, neu ti'n eisiau hongian rownd efo hi, mae hi'n teulu bradwrs. Ie. A 94 yn anhygoel, a pobl yn gwrthod byw yn tai bradwrs, fel dwi'n mynd yn hun, a gyfoedion yn prynu tai a pethau. Diolch yn gyffredin, swn i'n mynd deud, ond dwi wedi dod ar draws o gwbl o weithiau. A dwi'n meddwl bod just tyfu fyny fel efo ymwybyddiaeth hanesyddol o'r union lwybrau ti yn ei troedio ar strydoedd. Mae Bethesda'n lle mor fyw. Mae'n lle mor fodern rywsyd. Mae yna gymaint o fywyd yna. Ti'n cerdded ar y stryd, yna straeon bob man, mae yna bobl bob man, straeon bob man. Ond rywsyd, achos bod chdi'n ymwybodol o'r hanes yna erioed, ti'n cario hwnna efo chdi hefyd. Mae yna rhyw barhad hyfryd yna lle ti'n ymwybodol bod chdi'n just yn rhan o hanes y lle. Ti'n byw bellach yn Hywyn, gyda ti 2 o hogia yn yr ysgol. I ba radd ti'n teimlo bod rhaid trosglwyddo'r hanes yna i'w cenhedlaeth nhw a nhwtha yn cael ei magu mewn ardal ddim hollol wahanol, ond reit wahanol. Hynny yw, dydy chwarel Bryn Eglwys ddim yn bell o Dywyn, ond wedyn mae'n siŵr gen i dio ddim yn rhan o'r dio ddim yn y cefndir, ti'n gweld y trwy ffenest yr ysgol fel bydde ti yn ysgol Dyffryn Ogwen ac yn clywed y corn chwarel ac yn blaen. Dwi'n meddwl bod y streic lot i'n neud efo fo. Dwi'n meddwl achos streic y Penrhyn, bod ni'n siarad amdano fo lot dal i fod yn besta. Ond fan hyn, bod na streicio wedi bod fan hyn hefyd, dim yr un gradda. Felly, di bobl ddim, mae'n jyst yn rhan o glytswaith hanes yr ardal. Lle efo streic y Penrhyn, dwi'n meddwl bod o'n beth mawr mae'r chwarel yn cael lle mawr. Dyna'r peth cyntaf fysa unrhyw un yn deud am hanes besta. Mae'n bwysig lle bynnag yda ni bod ni jyst yn gwybod hanes y llefydd o'n gwmpas ni. A dwi'n lwcus ofnadwy byw yn Hywyn achos mae'r hanes personol sydd genna i yn heulu yma. Da ni'n byw dros lôn i'r eglwys a mae yna hen daid di gladdu yna. Felly mae jyst eto teimlad yna o barhad a licio gweld fod ym mhlant ti yn cael ei magu yn troedio'r un llwybra ac oedd yn hyn-deidio fi. Mae'n beth breintiedig iawn ti bod i gallu magu nhw fan hyn. Ac oedd un o'r gyndadau di mae'n debyg yn gweithio yn y chwarel ym Rhyn Eglwys? Wel, dwi'n meddwl bod fi'n iawn i ddweud yn hen yncl i
yn clodau, a mae'r stori yn mynd bod o, oedd o'n 1 o 9 o blant, a mae'r stori mynd bod o wedi cael ei ddanfon i weithio yn y chwarel yn ifanc, ond oedd o'n dipyn o fardd, a bod o'n arfer mynd i fyny, ond dim yn mynd i gwaith, jyst mynd i'r goedwig i sgwennu barddoniaeth. Fel yma, fel. Ia. Dwi'n meddwl bod fi'n chip off the old block. Ie. Wel, mi fydd ambell un, mae'n siŵr, sydd yn gwylio heno, falle ddim mor gyfarwydd o hynny a chwarel Bryn Eglwys a'r ardal o'i chwmpas i. Dwi'n gwybod bod ti'n mynd yna'n reit aml i gerdded. Ydy ti creu rhyw fath o ddarlun geiriol i ni o'r hyn sydd i weld o beth sy'n dyddenu di yno mewn gwirionedd? Mae o'n lle reit unigryw, dwi'n meddwl. Dwi'n un o'r pethau hyfryd amdano fo ydy y ffaith bod o ddim mor boblogaidd a hynna, bod na ddim lot o bobl yn gwybod amdano fo. Mae rhywun yn gorau cerdded i fyny Bryn reit serth i gyrraedd yna, ond cerdded ar hyd Nant Gwernol o Abergynolwyn, felly fyddain sydd wedi parcio yn Abergynolwyn a cerdded i fyny. A mae Nant Gwernol yn anhygoel, mae jyst llwyth o readra hardd iawn. Mae llinell tren stem Tal Llyn yn mynd rhyw fymryn o'r hyd y llwybr. A wedyn cerdded i fyny eto ac yn dod i'r tiroedd gwastad ar ben y mynydd. A dechrau gweld, a dwi wrth fy modd i fyny'n topia Nant Gwernol, mae yna linell yn y mynydd lle ti'n dechrau gweld y llechi. A cyn hynna, fysa ti'n meddwl bod yna chwarel i fyny yna, mae yna linell lle ti'n gweld bod y mynydd yma wedi ei thorri. Dwi'n cerdded yn bellach i fyny, a mae yna ambell adfail a llwybra a choedwigoedd yna, ond mae wastad yn dawel iawn i fyny fyna. A dyna un o'r pethau dwi'n meddwl dwi'n licio fwyaf amdano fo. Mae o'n teimlo fatha, bod hanes y lle yn cael ei nodi. Mae yna bostiau efo rhyw beth ti'n weindio ac yn clywed hanes y lle. Ti'n weindio'r lyfr yma, mae'n lais yn adrodd chydig o hanesion o gyfnod y chwarel. Ond heblaw am heina ac ambell fap ar adfeilion, mae yna lot o'r chwarel yn cael ei ildio i natur. A dwi'n licio hynna, dwi'n licio bod ni yn parchu'r chwarel a parchu'r hanes, ond hefyd yn parchu grym natur i jyst cymryd drosodd unwaith eto, dod yn ôl i le mae fod. Mae'r coed yn raddol gorchuddio'r hen domenydd yn dydyn. Yndi. Ond mae yna, fel ti'n dweud, mae yna le yna i ddychymyg bardd ac awdur a cherddor. Dwi'n gwybod wrth baratoi ar gyfer sgwennu'r gan, nes i dipyn o ymchwil i hanes Bryn Eglwys. Os yna unrhyw straeon sy'n sefyll allan i chdi, ac i bar addas o gwbl, nes ti weu nhw mewn i'r gan, dyn ni'n mynd i glywed mewn ychydig? Wel, nes i rhan fwyaf o'r gwaith ymchwil ar wefan papura newydd ar-lein. Dwi'n fan o'r wefan yna, estalwm, a dwi'n golli misoedd o fy mywyd, jyst yn teipio pethau i fewn. Achos mae rhywun yn gallu teipio unrhyw beth i fewn a dod i fyny efo hen erthygla o bapura newydd, Cymraeg a Saesneg o Gymru. A nes i deipio fewn Bryn Eglwys a Abergynolwyn. A mae rhan fwyaf o'r straeon yn bethau bob dydd, fatha jyst deud rhyw hanes, rhyw ffair yn Abergynolwyn, neu rhyw bregethwr dod i siarad yn capal. Ond o ddarllen y papura newydd fel yna, ti'n cael rhyw syniad o sut oedd bywyd go iawn yna. Ti ddim just yn cael y digwyddiadau mawr. Ond wedyn pan maen nhw'n dod, y damweiniau yma ddigwyddodd yn y chwarel, ti'n sylweddoli yn un peth mor hen a mor ifanc oedd y dynion yn y chwarel. Ti'n cael plant mwy neu lai yna, cael damweiniau nadw yn y chwarel, ond hefyd dynion yn ei 70au yn cael eu lladd mewn damweiniau. A
mae yna rhyw deimlad i fi, a dwi'n gwybod os dwi'n rhamantu, dwi'n gwybod bod gen i dueddiad i wneud yna, ond mae yna deimlad, unwaith oedden nhw'n colli bywydau yn y damweiniau yma, oedd pethau drosodd i'w teuluoedd nhw, oedd pethau mor anodd byw heb yr incwm yna, ond mae yna rhyw deimlad bod y pentra yn dod at ei gilydd i gefnogi bobl pan oedd y bobl angen. Wel, ti'n sôn am, oes na beryg bod ni'n rhamantu am y chwaral. Dwi'n siŵr dwi wedi bod yn euog o'r un peth yn rho. Ond un o'r llinellau canolog yn y gan, y glwni yn y man, ydy yn tydi Lle-CHI yn gwneud chwaral o ddyn. Dwi'n meddwl mae hwnna'n llinell fawr. A dwi'n ofyn i chdi, i wyntyllu hynny chydig yn fwy. Be'n union oedd gen ti yma? Wel, bron bod o yn ymatab i fy hun, ti'n gwybod, dwi'n darllen yr hen bapurau newydd yma ac yn mynd i fyny'r lle yma, sy'n mor ofnadwy o hardd rwan. A wedyn, yn sydyn cael rhyw sylweddoliad, dwi'n gweld hyn o perspektif 2021. Dwi'n gweld y coed yn tyfu, a dwi'n gweld yr holl bethau dwi'n dweud am fod y Lle-CHI yn teimlo fel cnawd a hyn a llall. A mae'n gyd yn daith creadigol i fi, ond mae gwirionedd y peth yn ofnadwy o wahanol. Oedd o'n lle calad, diwydiannol. A mae'r ffaith bod ni rwan yn sbio arno fo ac yn gweld harddwch, a dwi'n hollol euog arno fo. Mae'n neud i fi feddwl, da ni mond yn gallu neud hynna achos bod yna ddigon o flynyddoedd wedi pasio, bod ni ddim yn mynd i deimlo'r boen o ddanfon yn plant i rwla mor ofnadwy o beryg neu danfon yn gwyr. A dwi'n meddwl, mewn blynyddoedd i ddod, fydd pobl yn sbio ar ffatrioedd neu stada diwydiannol ac yn meddwl, hardd, am lefydd hardd. Achos jyst o'i perspektif nhw, dyna fydd hanes, a fydden nhw'n cael ramantu yn yr un ffordd. Mae'r tueddiad mae'r ramantu, mae'n rhywbeth da ni'n gorfod gwachad o hyd. Yn enwedig rhywun fel fi sydd yn sgwennu llyfrau, sgwennu caneuon. Dwi'n meddwl bod yna dueddiad i jyst trio ffeindio'r stori ym mhob dim. A mae yna gyfrifoldeb pan o'n i barchu yr hanes gonest, authentic hefyd. Cyfrifoldeb arall ges di tra'n gweithio ar y prosiect yma, a hwnnw'n gyfrifoldeb, dwi'n meddwl, un newydd i chdi, oedd y cyfrifoldeb o fod yn cynhyrchu y gan dy hun, yn i'w recordio fo dy hun, ti di arfer gweithio efo pobl eraill wrth recordio yn y gorffennol. Sut brofiad oedd hynny? Dychrynllyd. Oedd o'n... Dwi wedi recordio fe gyd ar nghyfrifiadur, a dwi wedi recordio pethau ar y cyfrifiadur o blaen, ond mond mwyn danfon nhw i rywun fel rhyw fath o fersiwn bras o rhywbeth i'w recordio yn well mewn studio. A fel arfer dwi'n recordio fo Elwyn Williams, dan yr enw band neilltu di Blodau Gwylltian, a dwi jyst yn troi fyny ac yn sgwennu'r caneuon ac yn canu nhw, a falle'n chwarae gitar, a wedyn mae Elwyn yn gwneud iddyn nhw swnio'n dderbyniol. A felly hwn jyst yn hollol wahanol, a fi na ddim wir yn dallt gorfod dysgu fel o'n i'n mynd. Ond mae'n un o'r pethau nes i oro wneud hynna achos bod ni yn y cyfnod clo pan o'n i'n recordio fo. Felly oedd na ddim opsiwn arall. Ac mor rhwystredig mae wedi bod ar gyfnodau, dwi'n teimlo fatha, dwi wedi neud o, a dwi'n dallt gymaint mwy ar y dechnoleg gwan, ti'n gwybod? Mae gen i lot i ddysgu, a nes i gael, mae gen i ffrindiau lle nes i ffonio, dwi'n mynd all bod dwi wedi gwneud, neu di please ddeitha fi sydd wedi dynnu'r hys ar y gitar, neu dy'r microffon yn gweithio, neu be bynnag, felly heb dyn nhw fysa na ddim can, ond mae wedi bod yn profiad addysgol. Wel, rhaid i ni beintio darlun rhy ddu o'r hyn dyn ni'n mynd i glywed, lle sicrhau pawb sy'n gwrando, fysach chi ddim yn gwybod
mae newyddion i'r busnes o recordio caneuon ydy Manon. Un cwestiwn ola cyn i ni wrando ar y gan a falle ystrydeb o gwestiwn i gyfansoddwr. Pa un nath gynnig i hun gynta, yr alaw neu'r geiriau neu y ddau yn dod trwy gilydd? Nes i chwarae efo'r gitar. O'n i'n bwriadu recordio rhywbeth efo banjo, achos o'n i newydd gael banjo. Ond rhywsyd oedd o'n siwtio'r chwarel. A nes i ddechrau recordio rhywbeth ar y gitar a wedyn rhoi rhyw layer arall arno fo. A wedyn y lein yna o tydi Lle-CHI yn gwneud chwarel o ddyn. Mewn ffordd jyst adeiladu'r gan o gwmpas y syniad yna. Ond hefyd, o'n i'n sôn gyna am yr postyn lle ti'n troi a ti'n cael y llais yn dweud hanes. Mae yna un o heina reit ar dop y chwarel lle mae yna lais chwarelwr, actor yn actio rhan chwarelwr, yn sôn am y ffordd yn y geia bod hi mor dywyll bod rhywun yn mynd i'r chwarel peth gyntaf yn bora, i'r twll peth gyntaf yn bora, cyn iddi wawrio ac yn dod allan a bod yr haul di machlud a bod nhw mond yn gweld gola dydd ar ddydd Sadwrn. A nath rhywbeth glicio yn clywed yna yn meddwl peth mor elfennol a gola dydd ddim ar gael i bobl. Wel, mae'n bryd i'r gan newydd weld gola dydd fel petai am y tro cyntaf. Felly, premier byd-eang. Dyma gan newydd gan Manon wedi sgwennu yn sbesial ar gyfer Taith Lle-CHI. Mwynhewch. Tydi Lle-CHI yn gwneud chwarel ddydd. Tydi Lle-CHI yn gwneud chwarel ddydd. Tydi Lle-CHI yn gwneud chwarel ddydd. Tydi Lle-CHI yn gwneud chwarel. Diolch yn fawr iawn, Manon. Oedd hwnna'n fendigedig. Mi fydd yna gyfle, wrth gwrs, bydd y gan yma yn aros yn fyw ar tudalen Lechi Cymru, Wales Slate, ac mae modd i chi wrando nôl ar gweithiau comisiwn eraill sydd wedi cael premier byd-eang yn ystod
yr wythnos a theibio. Cyn bo hir, fydd modd i chi glywed nhw fel rhan o gyfres ar Radio Cymru, ac yn mis Gorffennaf, mi fydden nhw'n rhan o raglen arbennig ar ysbrydol. Ond mae'n amser i ni gloi ein cyflwyniad ni heno, a gan ffarwelio a brod y syni a diolch unwaith yn rhagor i Manon am ei gwaith ar y gân ac am gadw cwmni i ni heno. Diolch yn fawr iawn i chi, Manon. Diolch, Ifor. Diolch hefyd i Dr David Glyn am ei gyfraniad hanesyddol unwaith yn rhagor. Diolch i'n noddwyr ni, Cyngor Gwynedd a Chronfa Dreftadaeth y Loteri, Amgueddfa Cymru, Llenyddiaeth Cymru a Bardd Cenedlaethol Cymru. Ond mwy na hynny, diolch i chi am wrando. Nos yfory fydd noson ola Taith Lle-CHI a mi fyddwn ni yn Bethesda, yng nghwmni Lisa Jane Brown, i glywed mwy am y gwaith comisiwn mae hi wedi cyflawni ar yn cyfar ni. Felly gobeithio newch chi ymuno ni unwaith yn rhagor nos yfory, ond tan hynny o frod y syni, os dawch.